Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит. Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын ыллах таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн кэпсэтэр тиэмэлэрбит. Бэс ыйын 26 күнүгэр Азия оҕолоро норуоттар иккардыларынааҕы ахсыс спортивнай оонньуулар үөрүүлээх арыллыылара буолаары турар. Тас дойдулартан 24, Россияттан 5 хамаанда кыттара күүтүллэр. Бары биир киһи курдук өрө көтөҕүллэн, дэгиттэр спортсмен оҕо аймаҕа көрсөөрү бэлэмнэнэбит. Дьэ медицина өттүттэн тэрээһиҥҥэ кыттааччылар доруобуйаларын көрүстүү хайдах тэриллиэй? Тыын суолталаах органы бүөрү харыстаныы, көрүнүү суолтата хаһан да намтаабат. Бүөрү хайдах туох кэбирэтэрий? Бүөргэ туох улахан суолталааҕый? Биһиэхэ улуустар иккардыларынааҕы Ньурбаттан Ньурбатааҕы улуустар иккардыларынааҕы диализ киинин кылаабынай бырааһа сүбэлиэҕэ. Бары билэрбит курдук 516 күнүгэр дойдубут үрдүнэн медицина үлэһиттэрин идэлээх күннэрэ бэлиэтэммитэ. Биэриибит үтүөкэн сүбэһиттэрин, эппиэтинэстээх үлэлээх, үрүҥ халааттаах аанньаллары итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиэхэ үрдүк категориялаах анестезиолог-реаниматолог быраас, быары-бүөрү кадавернай көһөрүү ньыматын Саха сиригэр киллэрсибит Прокопий Андреевич Петров аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата бэйэтин туһунан, идэтин туһунан олус кэрэхсэбиллээхтик сэһэргиэҕэ. Быраастар мобильнай биригээдэлэрин республикатааҕы киинэ олус элбэх улуустарынан сырытта, үгүс киһи доруобуйатын көрдө-иһиттэ, үлэлэрэ күнтэн күн күүһүрэн. Эндокринолог уонна уролог быраастар сүбэлиэхтэрэ. Уонна биэриибит түмүгэр психотерапия киинин иһинэн төрөппүттэргэ көмө кулууба арылынна. Кимнээххэ тоҕо ананарый, ханнык түгэҥҥэ көмөнү ылыахха сөбүй, биһиэхэ бу бырайыак ааптара сэһэргиэҕэ. Санатабын биһиги чаастан ордук кэм устата аһаҕас эпиргэллиибит. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 62. Суруйан кэлээриҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, успуорт бу биллэн турар доруобуйа, чэгиэн турук, доҕордоһуу, кыайыыга кынаттыыр күүс. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Николай Афанасьевич Политинскай медицина реабилитациятын уонна спортивнай медицина республикатааҕы киинигэр спортивнай медицина отделениетын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Николай Афанасьевич, биһиэхэ баһаалыста сэһэргээр бу маннык улахан тэрээһиҥҥэ медицина өттүттэн оҕолор кыттааччылар доруобуйаларын көрүү-истии хайдах тэриллиэҕэй? Ахсыс аан дойдутааҕы Дети Азии оонньуутугар Өссө бэлэмнэнии медицина өттүттэн доруобуйа харыстабылын министерствотын өттүттэн 2023 сылтан былырыыҥҥаттан уже аҕаламмыта. Ол туоҕар суһал медицинскэй штаб арыллыбыта. Халайааччыбыт доруобуйабыт харыстабылын министрэ Лена Николаевна Афанасьева. Кини салалтатынан үлэлии сылдьар билиҥҥээҥҥэ дылы. Уонна Дети Азияҕа биһи Республиканский центр медицинской реабилитации и спортивной медицины диэн тэрилтэ подведомство Минздрава Республики Саха-Якутия. Онно ол иһинэн биһи отделение бар, отделение спортивной медицины диэн. Ол онно араас идэлээх быраастар буоламмыт былырыыҥҥаттан ити Дети Азия кыттар биһи сборнайбыт оҕолорун кандидаттары барыларын былырыыҥҥаттан спортивный медицинский осмотр ыыттыбыт икки таһымнаах. Быйыл бу бу ыйга 15 чыыһылаҕа бары ааһан бүттүлэр. Бары туох допустаахтар Дети Азияҕа. Уонна улаана туох доруобуйа харыстабылын министерствотын өттүнэн Дети Азияҕа туох арыллар 32 медицинскэй пуун арыллар. Ол иһигэр 16 круглосуточнай 24 час үлэлиир. Ол онно үлэлэһэллэр поликлиника куораппыт, Дьокуускай куораппыт поликлиникаларын быраастара. Кинилэр олорор сирдэригэр ыалдьыттарга, спортсменнарга, олорор волонтердарга олорор сирдэригэр арыйаллар ол медпууҥҥа. Уонна кинилэр онно обращениеларын хайыыллар, көмөлөһөллөр медицинскэй өттүнэн. Не дай бог, ты, конечно, обращайся гыннахтарына. Онтон 16 өссө медпуун арыллар. Дневной диэн, күнүскү. Күнүскү диэн буоллаҕына туох туохтар 16 биигинэн буолар дии күрэхтэһиилэрбит куорат иһигэр. Ол онно медицинскэй пууннарым бар, онно туохтар бар. Центральная районная больница, биһи республикабыт районная больницаларын быраастара бар. Ол үрдүнэн өссө биһи отделение спортивной медицина 16 биигинэн именно тугар чопчу. буолар күрэҕэр онно олоробут. Спортсменнарга көмө буолуохтаахпыт. Травма буоллаҕына, оннук курдуктарга. Арас түгэннэр буолуохтарын сөп буолла дии. Сөп. Онто ити аҥардас спортсменнарга эрэ буолбатах буоллаҕа дии бытта. Спортсменнарга. Волонтердар, онно үлэлээччилэр эмиэ обращайся гынахтарын сөп буолла дии. Зрителлэр эмиэ. Көрөөччүлэр эмиэ. Көрөөччүлэр эмиэ. Ол сыаллаах соруктаах доруобуйа харыстабылын министерствотынан биһи Ил Дархаммыт ыйааҕынан концепция оҥоһуллубута. Дети Азии киэнэ 2000 тыллааҕы. Ол буолла бигэргэтиллибитэ. Россия доруобуйан харыстабылын министринэн, спордун министринэн уонна биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев туһунан бигэргэтиллибитэ подпиһынан ылбыппыт. Ол концепцияны Дети Азии онон үлэлиэхчэбит. Онно холобура ол спортсменнарга буолбатах, зрителлэргэ, көрөөччүлэргэ диэххэ туох станция скорой медицинской помощи мэлүллэхтээх быраастара медицина катастрофа ол иһинэн өссө уонна бу куораттааҕы балыыһалар медицинский центр РБ-2 үлэлиэхтээхтэр. Бары үлэлээбит элбэх ба. Уопсайа медицина үлэһиттэриттэн үс чэкэ быраас кыттыыны ылыахтаах. Хабылыннылар диye. Үгүс элбэх медицина тэрилтэлэрэ оны бары бары даҕаны Почти бары диэххэ куорат киэнэ. Ол үрдүнэн инники эппитим курдук республика районной центральной больницаларын быраастара эмиэ командировка кэлэннэр үлэлиэхтээхтэр ол медпуннарга күнүскү медпунна по объектам спорта города Якутска. Ота специалисттер арастарынан маннык көрдөхө хайдаҕай? Специалисттер арастарынан оттон основном туох буолла? Терапевттар үксүлэрэ анестезиологи, реаниматологи, педиатры, само собой, оҕолор оонньуулара буоларын туһунан оннук курдук диэххэ. Сөп. Николай Афанасьевич уонна бу буолаары турар оонньуубутун бары долгуйа кэтэһэбит. Спортсменнарга, коллегаларгар туох баҕаһыналары этиэҥ этэй? Спортсменнарга өссө чуолаан биһи сборнайбытыгар икки команданы туруорахтаахтар. Онно хитиини баҕарабын, доруобуйаны, главное, доруобуйа харыстабын үлэһитэ буоларым туһунан уонна элбэх мэдээли баҕарабын аҕа Онтон биһи коллегаларбытыгар, коллегаларбар этиэхпин баҕарабын. Аҕыйах обращение диэххэ нууччалыйтах. Онно доруобуйаны главное барыларыгар үлэлэрэ чэпчэки буолбун. Уонна бу Сахабыт сирин ну Россиятааҕы буолла аан дойдутааҕы оонньууларбыт үчүгэйдик туох да эчэйиитэ суох ситиһиилээхтик ааһарга баҕарабын. Махтал, Николай Афанасьевич кэлэн сэргээбиккэ махтанабыт. Көрсүөххэ диэри ситиһиилэр баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Каждый день в мире происходит более 1 миллиона случаев заражения инфекциями, передаваемыми половым путем. Большинство из них протекают незаметно или с незначительными симптомами. В России почти 4 миллиона мужчин и 6 миллионов женщин бесплодны вследствие венерических заболеваний. Моногамные отношения, использование презервативов и своевременная диагностика – лучшие средства профилактики половых инфекций. Забота о здоровье – личная ответственность каждого. Күндү көрөөччүбүт салгыы барабыт. Биэрибит үтүөкэн сүбэһиттэрин, үрүҥ халааттаах аанньаллары өссө төгүл идэлээх күннэрин эҕэрдэлээн тураммыт, ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Үрдүк категориялаах анестезиолог-реаниматолог быраас, өр сылларга суһал көмөлөөх иккис нүмердээх балыыһаҕа медицина чааһыгар главный быраас солбуйааччыта, Прокопий Андреевич Петров аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Александра Григорьевна Золотарева, СПИДу утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин главный бырааһа ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Александра Григорьевна, дьэ, баһаалыста биһиэхэ сэһэргээр, дьэ бу медицина курдук уустук хайысханы, бу идэҕин хайдах туох санааттан талбыккыный, туох төһүү буолбута эйиэхэ? Онтон туох диэххэ сөбүй? Ылан көрдөххүнэ иһин биир оҕо дьаараҥын иһин биир быраас буолуом иин диэн улаханнык били санаабат этим сөп. Ол гынан баран били үөрэнэ киирэн бараммын атын үөрэххэ оскуола бүтэрэн баран атын үөрэххэ үөрэнэ сылдьаараммын бииргэ били алтыһар дьоннорум диэбит курдук олор быраас этилэр сөп. Ону көрөммүн кинилэр үөрэхтэрин көрөммүн бу кыдьыктыы даҕаны саамай наадалаах идэбитчэммин токуйдааммын ити үөрэххэ киирэммин бу идэбин ыламмын билиниэхэ үлэлии сылдьабын уонна бу идэни ылбыппыттан мин олох астынабын, дуоһуйабын дии саныыбын. Маннык нарын намчы көрүҥнээх киһи кырдьык олох медицина эйгэтигэр киирэрэ манаҕай буолбатах буллайбыт да, кытаанах баһарыны диэххэ буллайбыт да. Оннук. Онтон бу профессия балана киирии буоллаҕына, бу идэтин именно талааһыныгар балана киһи киһи киһититтэн туспа туспа буолар. Ким хайдах туоҕунан бэйэтэ талар, тоҕо диэтэххинэ бу мин баланы анестезиолог, реаниматолог диэн быраас идэтин талбытым диэн бу дьоҥҥо суһаллык, түргэнник бу көмө оҥороорубун уонна бу бэйэм үлэм түмүгэ, бэйэм бу дьоҥҥо элбэх ну туоҕа аҕалыам дии санаабытым. Туһана аҕалыам диэн мин онно барбытым уонна оттон бэйэм специальностьпын, бэйэбин идэбин наһаа сөбүлүүбүн. Олох интэриэһинэй идэ. Олох интэриэһинэй, олох маннык интенсивнай, түргэнник тарҕаннык толкуйдуохха наада, элбэҕи билиэххэ наада, куруук үөрэниэххэ наада. Уонна оттон дьону көмөлөһөн ити өлөр быаттан тардан ылар олох киһи били улаханнык астынар уонна били ну туһана аҕалаҕын буоллаҕа дии дьону Улахан амарах сүрэхтээх дьоннор оннук аха оннук аха мээнэ киһи конечно бу идэни талбат онон иһин биир били элбэх сыраҕын биэрэҕин бэйэҕин биэрэҕин ол түмүгүнэн онтон дьонун үтүөрэллэр эмтэнэллэр буоллаҕа дии Онотон хаамай эһиэхэ күндүттэн күндү туох буларый? Күндүттэн күндү онтон быраас киһиэхэ киһи үтүөрэрэ. Киһи үтүөрэрэ, киһи били дьонугар төннөрө, аймахтара үөрүүлэрэ. Ити барыта эйиэхэ ынырык үчүгэй туох курдук төннөн кэлэр дьаһаныбын аһаа олох. Салгыы үлэлииргэ күүс, кыах. Күүс, кыах биэрэр уонна бу идэни талбыккар бу опять эмиэ же били тоһоҕолоон бу дьиҥнээх үлэ киһи үлэлиэхтээх маннык үлэни диэн тохтуур. Онтон ордук суох буоллаа диэбит да. Сөп. Эн бу идэҕэр сирдээбит, такайбыт, уһуйбут дьонуҥ элбэхтэрэ буолуо? Оннук буоллаҕа дии. Бу баланы мин наһаа махтанабын. Бу үөрэхпин бүтэрээт, бу республиканскай балыыһа суһал көмө иккис нүөмэрдээх балыыһа общая реанимация отделениетыгар кэлбиппэр, тоҕо диэтэххинэ онно кэлбиппэр үлэлии сылдьар дьоннор, онно сэбиэдиссэйим Татьяна Семеновна Аржакова бу олох ынырык бэриниилээх дьону олох били олох хатаммат ситуацияттан таһаарар үлэлэригэр болҕомтолоох дьон түбэспиппиттэн наһаа үөрэбин уонна онтон дьэ кинилэр Кинилэртэн салайтаран, кинилэр миигин үөрэтэннэр, хайааннар бу бэйэм маннык идэбэр билигин маннык үлэлии сылдьабын диэхпин баҕарабын. Баҕар атын сиргэ түбэспитим буоллар, баар атыннык барыам этэ буолуо. Ону ити миигин үөрэппит дьоннорбор ити Аржакова Татьяна Семеновна, Якушев Василий Викторович, уоннаттан Потапов Александр Филиппович, Кириллин Александр Николаевич диэн бааллар Буторин Александр Николаевич диэн баар этэ. Олох ынырыктык үөрэппиттэрэ биһигини. Олох прямо маннык илиибитигэр маннык элбэх алта буолан быраас буолан кэллэхпитчи, ону олох биһини илии үтүсүөр ыланнар барытын көрдөрөн, туох баар опыттарын атастаһыннараннар маннык гыныахха наада, инник гыныахха наада диэн үөрэтэннэр, такайаннар оттон биһи маннык идэбитин дальше үлэлии сылдьабыт дии саныыбын. Отон ханнык баар идэҕэнньик учуутал баара олох улахан дьол дии. Аха. Ити миһан абар дьол. То диэтэххинэ инник атын дьоннор көстүбүттэрэ буолар баар атыннык барыахха сөп буолуо дии саныыбын дии. Нок. Күн бүгүнэн бу СПИД утары охсуһар республикатааҕы киин главный бырааһаҕан олус кутталлаах, социальнай суолталаах ыарыыны утары охсоһоҕут. Дьэ, баһаалыста бу бүгүҥҥү үлэҕитин хамнаскытын биһиэхэ сэһэргиэҥ да сүрүннэрин. Онтон бу ВИЧ-инфекция диэн дии, бу ВИЧ-инфекция социально значимай ыарыы сөп. Ол аата буолана бу обществоҕа баар ыарыы. Ол аата бу бу ыарыыны киһи киһиэхэ сыһыарар. Ол аата атын атынтан киһи хайдах да сыстыбат. Онон буолана бу бу ыарыыга буллаҕына бу ыарыы баарын бу биһиги оскуолаттан оҕо эрдэхпиттэн билэн, сэрэхтээх буолан уонна олохпутугар били көнө суолу тутуһан бу ыал буолуу били туох диэни тутуһан киһи киһиэхэ бэриниилээх буоларын диэн туһанан сыыһа-халты туттуммакка сылдьан хайаатаххына бу ыарыы эйигин тумнар диэхпин баҕарабын сөп. Онон буолана онтон оннук случай иин диэн буолан хаалар буолбут буоллаҕына бу именно бу ыарыы ыарыы тарҕамматын туһугар именно блин барьерная контрацепция диэн бар сөп. Бу буолаана ону туһаннахха бу ыарыы эмиэ тарҕаммат. То есть бу бу ыарыы тарҕаныытыта бу хас биирдии бэйэбититтэн тутулуктаах чыһаныыбын холобур. Хас биирдии киһи бэйэтин эппиэтинэһэ. Эппиэтинэһэ. Эппиэтинэһэ бу кини чугас дьонноругар, кэргэнигэр оннук курдук. Ыраас сыһыан, бэриниилээх. Ыраас сыһыан, бэриниилээх буолуу. Уонна онтон половая туох диэбит курдук били разборчивость диэн буолаа дии нууччалыыта оннук буолуон наада холобур сөп онно бэйэтин киһи били харыстана сырыттаҕына бу ыарыы тумнар уопсайынан уонна бу ыарыы буоллаҕына киһи киһи сыһыаныттан эрэ тут маннык тарҕанар киһи киһиэхэ эрэ бэриллэр бу киһи киһиэхэ эрэ бэриллэр билигин балаана урут балаана ити перестройка айын кэмигэр урут кэмҥэ балаана одноразовый шприц иин суоҕугар оннук тарҕанар этэ билигин балаана медицина сайдыытыттан билигин туох барыта одноразовый использование шприцы, туох барыта даже эти операционный скальпелларыгар тиийэ стоматология им барыта одноразовый онон ити балана тарҕанар суола быһыллыбыта диэхпин баҕарабын сөп онтон бу киһиэхэ киһиэхэ сыһыарыта эрэ хаалла билигин основной Олох сайдар оннук эбитчи санаан көрдөххө сөп уонна ити киҥҥитигэр гепатиты утары олус эмиэ күүстээх үлэ ыытыллар дии. Аха, биһи балана инфекционный туох буоллахпытчи, направлениялаах буоллахпытчи, онон быйылгаттан ити гепатиты С гепатит, дельта агент, там гепатит Д, гепатиты эмтээн эрэбит. Аха, онно балана бу вирус, противовирусный диэн препараттар сөп, ону хороҕо балаана үс ыйтан биир сылга эмтэнэллэр дьоннор. Ону бу гепатиты эмиэ эмтиэххэ сөп. Гепатиттан эмиэ босхолонуохха сөп диэн. Оннук. Эрдэ тиийэн көрүннэхтэринэ эмтэнии үтүө түмүктэрдээх буолан сөп буолар. Онто ити билигин диспансеризация, профосмотр сылаайы. Киһи сылаайы бэйэ-бэйэтин көрүнүөхтээх. Бэйэтэ баран поликлиникатыгар баран көрүнэр, ити инфекцияларга барыта сылаайы киһи босхо. туттарыан сөп. Уонна бэйэтин көрүнэ, тохтуу сырыттаҕына кини если ыалдьан да хаалбыт түбэлтэтигэр били эрдэттэн эмтэнэн бу осложнение улаханнык сүүрээнигэр тиийбэккэ эмтэниэххэ сөп диэн этэбин. Оннук бааллаа дии. Уонна бу киин иһинэн кэлиҥҥи бу пациеҥҥа табыгас киириилэр ханныктар баалларый? Онтон биһиги балаҕана кииммитигэр балаҕана быйыл онтон ити флюорографическай кабинет диэн арыйаары сылдьабыт. Кииммитин балаҕана били биһиги ыарыһахтарбытыгар табыгастаах буоллун диэн ону эмиэ саҥа киллэриини киллэрэ сылдьабыт. Уонна ити билигин киһи поликлиникаҕа киирдэ даҕаны аҕыйах мүнүүтэнэн кини быһаарыахтаах ханна барарын, кимиэхэ хайыырын уонна уже кини дальше бу хайдах эмтэниэхтээҕин, диагностикатын быһаарар курдук эмиэ проект оҥоро сылдьабыт, ону эмиэ үлэлии сылдьабыт, ону билигин барыта ити үлэ түмүгэ буола илик. Онон ол үлэ түмүктэннэҕинэ онтон ону эмиэ көрдөрүөхпүт, эмиэ быһаарыахпыт. Онон уонна саҥа киллэриибит диэн бу мобильнай бригадалар диэн бааллар дии. Ити олох республикаҕа олох улахан үчүгэй сүүрээн дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ ыраах олору дьоннор иһин биир бу куоракка кэлэллэрэ ыарахан, түбүктээх, уонна онтон хаччыларыгар да охсоруулаах. Ону бу биһиги быраастарбыт эмиэ итиннэ кыттыһаннар Онно бараннар ыраах олорор дьоннору көрөммүт, эмтээммит уонна били профилактика ыытабыт. Бу маннык ыарыы баар, маннык сэрэхтээх буолуохха наада, маннык сыл аайы киһи буоллаҕына ВИЧ инфекцияҕа баар дуу, суох дуу диэн анализ кэлэн туттарыахха сөбүн кэпсиибит уонна онтон населениеҕа туох наадатын быһаарабыт буоллаҕа дии. Сөп, махтанабыт. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэ хайаатар да салгыахпыт. Биһиэхэ Александра Григорьевна Золотарева ыалдьыттылар. Биһинин билгэ олар. Эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Бары билэрбит курдук бэсин 16 күнүгэр медицина үлэһиттэрин идэлээх күннэрэ бэлиэтэммитэ. Биһиэхэ студиябытыгар үрдүк категориялаах анестезиолог, реаниматолог быраас, СПИДу утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин главнай бырааһа, өр сылларга суһал көмөлөөх иккис нүмердээх балыыһаҕа медицина чааһын главнай быраас солбуйааччыта, Государственнай бириэмийэ лауреата Александра Григорьевна Золотарева ыалдьыттыы олорор. Александра Григорьевна, дьэ, Ити харыстыны чаһыгар олус үчүгэйдик эттиҥ эрдэ. Дьиэ кэргэҥҥэ бэриниилээх буолуу, ыраас сыһыан, ити барыта олус суолталаах диэтиҥ дии. Өссө ити харыстаныыга тугу эбэн этиэҥ этэй? Харыстаныыга оттон ити сүрүн харыстаныы буолар. Онно уонна бу эдэр дьоҥҥо этиэм этэ билигин буолана ити пирсинг, ити туох татуаж араас көрүҥнэрэ. Итиннэ буоллаҕына араас маннык кыра кабинеттарга ити медицинскэй лицензията суох маннык мээнэ били закоулокка ханна эмит оҥорор дьоҥҥо сылдьыман диэхпин баҕарабын. Ити итинэн эмиэ бу ыарыыны бу ВИЧ эрэ буолбакка бу гепатиты Б, С, дельта гепатиты тирдиэххэ сөп. Онон балана бэйэтин эмиэ көрүнэһэ диэххитин наада. Вот. Уонна балана туох если инник буолан хаалбыт буоллаҕына, бу дьоннор балаана куттаммакка, биһи центрбытыгар кэлиэхтэрин наада, биһиэхэ буоллаҕына врач-инфекционист баар, медицинскэй психологтаахпыт, социальнай работниктаахпыт. Ол аата бу дьону биһиги ыламмыт, кинилэри кытта бу эмтээһинин эрэ буолбакка, бу кинини араас көрүҥүнэн барытынан көмө оҥоруохпутун сөп. Уонна ити холобур бу саараабыт буоллаххытына, если инник алҕас инник быһылаан, ну быһылаан курдук буоллаа дии таххыбыт буоллаҕына, бу киһи буоллаҕына үс ыйынан анализ кэлэн туттарыахха наада, ИФА на ВИЧ, потом алта ыйынан уонна биир сылынан. Тоҕо диэтэххинэ, бу инкубационный период диэн баар, бу вирус если киирэн хаалбыт буоллаҕына, кини үс ыйтан буоллаҕына алта ыйга дылы, сорох кэм сорох атын дьоҥҥо биир сыл иһигэр маннык организмҥа тарҕанар. Ону если оннук буолан хаалбыт буоллаҕына, бу ыарыы эмтэнэр. Бу маннык ыарыылаах дьоннор бу туох туоҕа да суох хаалаллар диэн буолбатах. Бу дьоннор Доруобай оҕону төрөтөллөр, активно бэйэлэрэ эминэн биһиги буоланна антиретровируснай терапияҕа киирэннэр, кинилэр вообще активно общественнай олоҕунан олорон бэйэтин били муҥур сааһыгар бу ыарыыттан буолбакка, бэйэтэ били кыччар сааһыгар уһуннук олоруон сөп. Инник диэн этиэхпин баҕарабын куттаммакка, биһиэхэ кэлэн любой кэмҥэ маннык консультация ылыахтарын сөп население. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Түөкүннэн вирус В эмтэнэр дуо? Эмтэнэр буоллаҕына ханна барабытый диэн бу хойутаан ийэ холбонооччулар сорох көрөөччүлэрбит ону баһаалыста ити гепатит туһунан ыйыппыт баалах. Аха, гепатит Б-ны ыйыппыт. Аха, ити эмтэнэр, уһуннук эмтэнэр бу. Ону балаана поликлиникаҕа балаана бэйэҕит участковай терапевка, онтон участковай терапевкыт врач-инфекционист диэн балаан иһин биир поликлиникаҕа баар, олорго кэлэн консультация ылан, бу манна эмтэниэххэ сөп. Эмтэниэххэ сөп. От анализ тута көрдөрөр буоллаа Анализ тута көрдөрөр. Ол иһин буолана мин дьоҥҥо этиэм этэ сөп хайаан да бу флюорографическое обследование оҥоробут дии сылга биирдэ бары бу туберкулез утары дии. Оннук же ол ол туттарар кэмҥэ эһиги буоллаҕына бу ВИЧ-инфекцияҕа туттарыаххытын наада уонна гепатитка обязательно туттарыаххытын наада. Оччоҕуна эһиги сыл аайы бэлэмнэннэххитинэ эһи бэйэҕит доруобуйаҕытын көрөҕүт уонна онтон главное дьоҥҥутугар ответственный буолуу буоллаҕа дии бэйэҕин окружающий дьоҥҥор бу гепатит эмиэ оҕоҕутугар эһиги биэриэххитин сөп передается оҕоҕо эмиэ онон эмиэ Сөп. Уонна кэпсиэбит түмүгэр коллегаларгар эҕэрдэн, уонна кэрэштэбити баҕаһан аларгын. Онтон бу кэлэн ааспыт бырааһынньыгынан биһиги буланы бу медицинскэй работниктар сыл аайы бырааһынньыктыыбыт үһүс баскыһыанньа июньга. Ону оттон этиэм этиэхпин баҕарабын главное буолана биһиэхэ то киһиэхэ барытыгар доруобай. Доруобай буолуу, үлэҕитигэр бэриниилээх буолууну, үлэҕитигэр сайдыыны уонна онтон элбэх биһирэбили, махтабылы бу үтүөрбүт дьоҥҥутугар уонна тус бэйэҕитигэр, кэргэҥҥитигэр дьолу, соргуну баҕарыам этэ. Алыс үчүгэй. Бүгүн дьэ биһиэхэ кэлэн сэһэргээбиккэр махтанабыт, быспылаҥҥын. Уонна бу олус уустук, эппиэтинэстээх үлэҕитигэр олох кыратык чэпчэки буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит, барҕа махталбытын тиэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ. Биэрибит салҕанар. Бөрү харыстыыр, кинини көрүнүү суолтата хаһан да намтаабат. Суруйалларынан үксүн сылаас кэмнэргэ дьон үрдэриэн сөп эбит, тымнытыан сөп эбит бөрү. Биһиэхэ сэһэргиир Марфа Николаевна Бурцева, Ньурбатааҕы улуустар иккардыларынааҕы диализ киинин салайааччыта, бүөр ыарыһахтары өйүүр, тулуур тэрилтэ олохтооччута, медицина тэрийээччитэ. Үтүө күнүнэн, Марфа Николаевна. Үтүө күнүнэн. Баһаалыста биһиэхэ дьэ кэпсээр Бу сайын ордук сылаас кэмнэргэ били үрдэриэхпитин сөп баһылаах да, бүөрбүтүн тымнытыахпытын сөп баһылаах. Тоҕо оннук буоларый? Уонна бу уопсайынан бүөр үлэтэ мөлтөөбүтүн туох этэрий эһиэхэ? Бу бүөр үлэтэ, уопсайынан бүөр биһиги туохпутугар организммытыгар диэххэ да, организммытыгар улахан оруоллаах. Китайскай медицина этэринэн, бүөр бу сүрэхтээҕэр туох значимый суолталаах суолталаах аха простой гынан суолталаах буолар поскольку сүрэх мотор сүрэх хааны Хачайдыыр. Бүөрүҥ буоллаҕына бу үлэтигэр киирэрэ диэн хаан ыраастыыр. Биһи организмытыгар баар хааны барытын кини ыраастыыр, фильтр буолар. Аны туран давлениены бу хаан баттааһынын кини контроллуур. Аны туран ону таһынан кини бу хаан составыгар хаан эритропоэз диэн буолар сөп да. Онон бүөрэ ыалдьар дьоннор анемиялаах буолаллар. Бу биһиги тугу аһаабыппыт-сиэбиппит илиибитинэн ылан айахпытыгар уктан ыйыстыбыппыт, эмпит, томпут, уубут, хаарбыт да холобура барыта значит бүөрбүтүнэн ааһар. Инньэ гынан бу суолтатын билэн туран киһи бу бүөрүн эдэриттэн харыстыахтаах. Бүөрүн эдэриттэн харыстыахтаах. Аны ханнык симптомнар бу бүөр ыарыыта буолбут буолбут буоллаххына, ханнык симптомнар бар буолалларый диэн ыйытар буоллаххытына, холобура да, бу самай основнойун биһиги поскольку бүөрбүт иик оҥорон таһаарар буоллаҕына, иикпит өҥүн көрүөхтээхпит. Иикпит өҥө бу норматыгар прозрачнай, сытаһуох холобура да буолуохтаах уонна тахсан киирэрбит, кырабытынан тахсан киирэрбит күнүс өртүөр буолуохтаах. Эл эбэтэр Түүн холобура киһи чаастатык тахсан кэлэр буоллаҕына, бу уже бастакы симптомнар буолаллар. Эп аны иигин өҥ уларыйар буоллаҕына, иик пеналаах буоллаҕына, эмиэ бу биһиги бүөрбүт бүөрбүтүн бэрибэр кэлиниэхтээхпит. Аны бүөр ыарыыта хайдах диагностикаланар диир буоллаҕына, олох боростуой. Бу сыл аайы поликлиникаҕа диспансеризация барыахха наада. Диспансеризация по возрастам возраст ну ыҥырыллар дии. Аны туран хроническай ыарыылаах буоллаххына эбиһээт бүөрү сыл аҥаара буола-буола значит бэрэбиэркэлэниэххэ наада. Хроническай ыарыылаахтар диэн онтон бу нэһилиэнньэ үксэ улахан аҥаара диэххэ наада билиҥҥи стрессовай ситуациялар элбэхтэр инньэ гынан давлениелаах буолаллар. Үрдүк хаан баттааһына бүөргэ ордук дьайыылаах. Аны туран билигин сыыһа-халты аһааһын, сыыһа-халты эмтинээһин бэйэтин эмтиэкэлэнэр киһи баар буолардаах. Олор аптека киһи туран иһиттэҕинэ төбөттөн, атахтан, систэн, куртахтан диэн эмтэри ылан иһэ сылдьар дьоннор бааллар. Инньэ гынан бу бэйэтэ эминэн эмтэнэр дьоннор бүөрдэрин эмиэ көрүнүөхтэрин наада обязательно, потому что бу бүөрүнэн тахсар буоллаа дии барыта хааммыт суурайыллан. Вот аны туран буоллаҕына ити анемия диэн мин мээнэҕэ эппэппин, поскольку анемияны терапевтка эмтэнэ сатыыллар, значит хаан быраһыгар эмтэнэ сатыыллар. Бу поскольку бүөр хаан оҥоруу тугар хаан эргииригэр эрэ буолбакка хаан оҥоруутугар эмиэ кыттыһар үлэлэһэр буолан бу анемияны бүөр эмиэ бэрэбиэркэлэниэххэ наада. Хаан аналиһа, иик аналиһа диагностикаҕа тымыртан анализ, онно биһи креатинин көрөбүт, мочевина көрөбүт, мочевая кислота көрөбүт, уонна значит УЗИ. Значит, бу биһи бүөрбүт кэпсэтэ олордохпутуна хааммытын эргитэр диэн этэбин дии. Ааҕабыт скорость клубочковой фильтрации диэн. Потому что бу бүөргэ фильтр, фильтрдыыр орган клубочки диэн бар, нефроны. Гломерулонефрит диэн ыарыыны истибиккит буолуо. Бу гломерулонефрит диэн бу именно бүөргэ баар нефроннар хатаннар, үлэлээбэт буоланнар, киһи хаанын бу бүөр хатаан ыраастаабат буолар. Инньэ гынан иигин аналиһыгар гломерулонефриттаах киһи иигин аналиһыгар белоктаах буолар, хааннаах буолар да, тымырын хаанын аналиһыгар анализтара уже уларыйан белога кыччыыр да, креатинина үрдүүр уонна бу скорость клубочковой фильтрации түһэр. А так стадиятынан эттэххэ бүөр ыарыыта биэс стадиялаах. Бастакы иккис стадияны терапевтар көрөн били эмтиэхтээхтэр. Үһүс стадиятыттан бу нефролог быраастарга эбиһээт көрдөрөн учуокка туран бүөр үйэтин уһатытар туһугар үлэ ыытыллыахтаах. Бүөр нефролог бырааһы кытта бииргэ. Марфа Николаевна бу диализ кинэ Ньурбаҕа улуустар иккардыларынааҕы үлэлии турар. Үлэҕитин хамнаскытын арыллыбыккыт. Биир сыл. Биир сыл буолла дии. Биир сыл буолар август ыйга, былырыын август ыйга атырдьах ыйар диэн буолар буолта дии. Август ыйга арыллыбыппыт. Биир сыла буолар быйыл. Значит, дьоннор кэлэн бу диализтыыбыт эрэ буолбатах онно. Биһиги Бүлүү бөлөх оройуоннары бу сылы быһа ыҥыраммыт буор босхо нефролог быраас, бүөр бырааһа консультациялаан, эмтээн, билигин учуокка отуттан тахса киһи турар. Ол сүүрбэччэ киһи төрдүс бэһис стадиялаах бу диализка киирэллэрэ чугаһаабыт дьоннору бүөрдэрин үйэтин уһатата сылдьабыт. Аха. Онтон үһүс стадиялаах ыарыһахтар бааллар, биһиэхэ учуокка турааччылар Сунтаартан кэлэн көрдөрөллөр, Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн көрдөрөллөр, диализка Сунтаартан сылдьаллар уонна гостевойдар диэн бааллар. Дойдуларыгар тахсан сынньаналлар. Холоро маны Дьокуускайга диализка сылдьар буоллахтарына, бу сайыҥҥы кэмҥэ тахсаннар билигин диализтана сылдьаллар. Абыраннылар, үөрэллэр-көтөллөр. Уонна дьиэлэрин аттыгар дьиэлэриттэн сылдьан эмтэнэр дьоннор конечно, үчүгэй буоллаа дии. Аха, дьиэҕиттэн салгына диэн уотун истиэнэтэ Истинэн да көмөлөһөр. Истиэнэн да көмөлөһөр. Инньэ гынан бу проект оттон салгыы сайдан бара туруохтаах, бара сайдабыт. Оннуттан бу саас Ньурба оройуонугар нэһилиэктэринэн сылдьан эмиэ тахсан көрбүппүт, бүрдэрин иктэрин аналиһын көрөн, УЗИлаан, учуокка ылан, холобура да, онуттан былааммытынан эмиэ бу Бүлүү бөлөх районнарыгар сылдьыахтаахпыт. Ону таһынан Дьокуускай куоракка билигин босхо прием туох нефроклиникаҕа бэйэбит манна эмиэ клиникалаахпыт. Ньурбаҕа эрэ буолбатах Дьокуускай куоракка значит приемну олоробут ыарыһахтары билигин соглашение түһэрсэммит босхо омуһунан түһэрсэргэ үлэлиир сылдьабыт. Инньэ гынан буллаҕына оҕолору оттон аан аһыллыахпытыттан оҕолору босхо көрөбүт. Оҕолор направлениеннан, поликлиникаттан направлениеларынан кэлэннэр босхо көрдөрөн барыахтарын сөп. Инньэ гынан оттон бу көрдөхпүтүнэ статистиканан республика оройуоннарыттан бараларыттан кэлэн көрдөрөн бараллар. Ону таһынан гемодиализ диэн бу нэдиэлэҕэ үстэ сылдьар процедура буолар, түөртүү чаастыы сыталлар, олор диализнай центрга. Ону таһынан дьиэҕэ олорон диализтанар га дьону перитониальный диализка эмиэ үлэлиибит. Билигин биһиэхэ перитониальнай диализка сылдьар ыарыһахтарбыт Намтан бааллар, Кэбээйиттэн бааллар. Бу Сунтаартан кэлэннэр перитониальнай диализка киириэхпит этэ диэннэр бэлэмнэнэ сылдьаллар. Уус Алдантан бааллар. От ити бүөр ыарыытын холобур ити сүрүн сибикилэр ити түүн чаас таһырдьар буоллаххына диэн дии. Иньэ хаста турар буоллаххына бу хэрэхтээҕий? Бүөр уопсайынан түүн сынньаныахтаах. Бүөр түүн сынньанарын туһугар утуйуоҥ иннинэ икки чаас иннинэ хаат, хотя бы да икки чаас иннинэ ууну иһиэр суохтаахпыт. Конечно, түүннэри хаатахпытына, утуйуохпут иннинэ элбэх ууну истэхпитинэ бүөрбүт үлэлиир буоллаа дии. Уопсайынан киһи организма киэһэ сынньанар курдук гына, түүн сынньанар курдук гына биһиги киэһэ сэттиттэн киэһэ улахан ыарахан аһы аһыахтаахпыт. Ол условиены тутуһар киһи буоллаҕына, ол үрдүнэн кини түүн значит таххан киирэрэ элбэх буоллаҕына, оччоҕуна дьэ бу уже или эбэтэр сахарный диабеттаах, или эбэтэр значит давлениелаах буолуон сөп да, онтукайа суох буоллаҕына, оттон кэлэн анализ туттаран көрдөрүөн син. Биһиги клиникабыт Дьокуускайга телефонун номерын интириэһиргиир буоллаххытына сурунуоххутун сөп. 8 9 14 116 68 48. 68 48 приемҥа кэлэҥҥит көрдөрүн, бэрэбиэркэлээн, аналиһа суох буоллаххытына холоро биһиэхэ экспресс-диагностика баар. Инньэ гынан УЗИ баар, холобура да, бүөргүт үлэтин онно экспресс көрөбүт. Бэрт түргэнник, табыгастык, өссө омус нөҥүө босхо диэтиҥ. ОМС нөҥүө босхо билигин соглашение түһэрсэммит бу первый поликлиникалары кытта соглашение түһэрсиэхтээхпит. ОМС нөҥүө направлениеннан направлениелаах буоллахтарына дьоннор кэлэннэр босхо көрдөрөллөр. бэйэлэрин поликлиникаларыттан поликлиника ыытар буоллаҕына уже анализтаах уонна УЗИлаах кэлэн көрдüm. Үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэ хайата да салгыахпыт. Биһиэхэ өссө интэриэһинэй сонуннаах, сурахтаах, эмиэ үрүҥ халааттаах аанньаллар баллар. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит салҕанар. Быраастар мобильнай биригээдэлэрин республикатааҕы киинэ олус элбэх улуустарынан сырытта, үгүс киһи доруобуйатын көрдө-иһиттэ, үлэлэрэ өссө күүһүрдэр, күнтэн күн күүһүрэн иһэр. Биһиэхэ сэһэрги кэллилэр Любовь Ивановна Михайлова, быраастар мобильнай биригээдэлэрин республикатааҕы киинин эндокринолог бырааһа, уонна Иван Васильевич Туприн, быраастар мобильнай биригээдэлэрин республикатааҕы киинин үрдүк категориялаах уролог бырааһа, Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, эһиги бу мобильнай быраастар састааптарыгар олус элбэх улуустарынан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин уһата туора сырыттыгыт, элбэх дьону көрдүгүт иһиттигит. Дьэ, баһаалыста сэһэргээрэ Любовь Ивановна. Дьон үксүн туохха наадыйар эбитий? Ханнык улуустарга, ханнык састаапка киирэҥҥит сырыттыгытый? Мин, мин бэйэм алта улууска сырыттым үлэҕэ киириэхпиттэн. В основном дьон, дьон көрүүгэ-истиигэ, конечно, ынырыктык наадыйар. Кинилэр доруобуйалара, доруобуйаларыгар олох доруобуйаларын бөҕөргөтөргө специалист иин тиийбэт, ол иһин биһи инник тиийэн көрөрбүт кинилэргэ олус суолталаах диэн диэн көрдүм, бэлиэтээтим. Сөп. Сөп. Ханнык ханнык улуустарга хартыҥ? Үксүн хоту Мин быллаҕына Анаабыр, Чокурдаах, Үөһэ Халыма, Верхоянскай уонна туох ханнык этэй? Хоту улуустарга. Холус улууска инник. Сөп. Аха. Иван Васильевич, эн олох тарбахха батынар специалист буолаҕын. Аха, уролог быраас. Ханнык улуустарга эмиэ харыттыҥ? Уонна тугу өтөн өйдөөн көрдүҥ, тугу бэлиэтээтиҥ бэйэн? Биһи эмиэ бу үлэлиэхпититтэн 13 арктическай улуустан эмиэ орт аҥарыгар сырыттым диэххэ сөп. В основном нэһилиэнньэбит биһиэнэ тымныы хоту олорор буоламмыт бүөр тымныйыыта, хабах тымныйыыта наһаа элбэх эбит. Ол иһин биһиги пациеннарбыт в основном эти тымныйыыга жалуйся гыналлар эбит. Уонна бэйэм бу туох бэйэм профессиябынан көрдөхпүнэ, басуну эр дьоннор эмтиибин. Онно эр киһи тымныйыыта эмиэ элбэх диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна түгэнэн туһанаммын бу пациеннарбын эмиэ урологтарга ыҥырыан баҕарабын, потому что эр киһи наһаа сылдьыбат эбит биһи туохпутугар көрүүбүтүгэр, ол иһин активно сылдьалларыгар игин баҕам санаабын этиэм этэ. Ото билиҥҥитэ хайдах маннык толлуу баара буолуо, кыбыстыы баара буолуо. Он да оннук курдук, но оннук буолбатах. Биһиги эмиэ быраастар курдук кэпсэтэбит, эмиэ бэйэбит маннык кэпсэтэн киһини кытта маннык утары-таары олорон кэпсэтэн мин биир эмтиир буоллахпыт дьөлүн киһи маннык кыбыстыыта эйигин туохтаҕына уох диэн этиэхпин баҕарабын. Уролог быраастар бары быраастар курдук эмиэ. Да. Кинилэргэ тиэр куттала суох диэн диэххэ сөп Сөп. Уна бу састаапкытыгар ханнык специалистар киирбиттэрэй? Төһө буолан айаннаатыгыт? Биһи уопсайынан 14-15 буолан сылдьабыт. Онтон 12 быраас уонна үс орто медицинскэй үлэһит сылдьар. Акушер-гинеколог, невролог, лор-быраас, эндокринолог, хирург, онколог, уонна педиатр, уонна харах бырааһа инник составтаах кэриэбит. Нэһилиэнньэттэн специалистарга барытыгар көрдөрөр. Көрдөрөр буоллаа Быһыл түмүгүнэн биһи уже 17 тыһыынчаттан тахса киһини көрдүбүт. Бастакы миэстэҕэ оттон туох сүрэх, тымыр, хаан ыарыыта турар бастакы миэстэҕэ. Иккис буоллаҕын миэстэҕэ биһи бэйэбит статистикабытын көрдөххө, харах уонна харах ыарыыта турар. Оҕолорго даҕаны? Оҕолорго даҕаны, улахан дьоҥҥо. Ордук Биһиэхэ буоллаҕына улахан дьон биригээдэтэ баар уонна оҕо биригээдэтэ уонна стоматологическай биригээдэ үлэлиибит. Иван Васильевич, эһиги оҕолор эмиэ көрдөхтөрө эһи састаапкытыгар бар бырастарбат да? Көрөбүт аха. Мин эмиэ икки специальностаахпын. Биир специальным взрослый уролог диэн, иккиһим детский уролог диэн. Ол иһин иккис бригаданан эмиэ мин көтө сылдьабын. Уонна онно этэр буоллахха, оҕолору эмиэ үчүгэйдик көрдөрөллөр. Маны эттэххэ, родителлэр, бу хоту олорор родителлэр ынырык эппиэтинэстээхтик төрөппүттэр ынырык эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар эбит, уонна оҕолорун үчүгэйдик көрдөрөллөр. Олох истэстилэр, манна кэллэ диэн олох уочараттаан киирэн игин онно оннук билэтэн этиэхпин син. Үксүн туох кыһалҕа баарый холобура ити оҕолор ортолоругар холобура ити Оҕолорго в основном атын оҕо кыра бэйэтэ үүнэр организм буолан улахан маннык ыарыыларга наһаа хайаабат, но бэлиэтээн эттэхпинэ атын ити Диагноз быһыытынан, термин быһыытынан этиэххин сөп. Фимоз игин диэн ыарыылары эбэһээт көрүөххэ наада. Родителлэргэ төрөппүттэргэ этиэхпин наада. Оҕону көрө сылдьыаххын уол оҕону төрүөҕүттэн үс сааһыттан уже көрөн, истэн, быраастарга аҕалан, урологка эрэ буолбакка эрэ хирурга аҕалан, педиатрга аҕалан көрдөрүөххэ наада уонна кэтии сыл аайы, икки сылга биирдэ игин кэтии сылдьан половой органнарын көрө сылдьыахха наада диэн бэлиэтээн этэбин. Инник кыһалҕа баар бөҕө буолла дибэт Биз оннук баар буолар. Сөп. Ордук били уол оҕолоох Ини ийэтэ көрөр ордук да аҕата көрөр ордук да холобура. Ото кыра эрдэҕинэ ийэтэ көрөрө үчүгэй, онтон улаатан истэҕинэ уже эр киһи бэйэтэ көрө сылдьан маннык тэҥнээн диэбиккэ дылы эр киһи этэн, сүбэлээн этиэхтээх уонна бырааска бэйэтэ диэхтээх буоллаҕа ити. Кыбыстыбакка игин. Оннук. Онтон эндокринология чааһыгар үксүн туох кыһалҕалар баалларый? Онуттан бу ханнык диагнозтарга тохтоон бүгүн биһиэхэ бу харыстаныытын ордук сиһилии кэпсиэҥ этэй? Уопсайынан хоту улуустарга ну биһиги республика төрдүнэн саамай тарҕанар ыарыы сахарный диабет, иккис тииптээх сахарный диабет буолар уонна зоб ыарыыта, щитовидная железа ыарыыта. Ол бастакы миэстэҕэ биһиэхэ турар. Оннук кэтэн көрөн кэтээн да көрдөххө, бу сылдьан да көрдөххө, ити ыарыылар хоту да улуустарга олус элбэхтэр. Кинилэр ити дьуот биһи региоммутугар дьуот суоҕунан суох буолан инник ыарыылар элбииллэр уонна биһиги аһыыр туохпут тун аһылыкпыт кэһиллэн итинник сахатын диэбит ыарыыга эмиэ кубулуйар. Туохтан эттэххэ профилактика курдук эттэххэ зоб ыарыытыгар биһиги дьуот састааптаах продуктаны тууһу в общем биһиги продуктанан биһиги организммытыгар иҥэриэхтээхпит онно ол биһиэхэ тиийбэт ону хоту улуустарга кэтээн көрдөххө кинилэргэ аһылыктара однообразный эт балык диэххэ кинилэргэ клетчатка иһин суох сибиэһэй профрукта оҕуруот аһа эмиэ суох мээнэ кэлбэт биирдэ эмит кэлэр ону эмиэ хайаан кинилэр итинтэн сылтаан эмиэ инник проблемаланаллар дии саныыбын. Вот эти маннык чечилэр дьэ биһиги бу Саха сирин олохтоохторо дьуоту төгүрүк сыл иһэ сылдьыахтаахпыт. Ити төһө оруннааҕый? Ити оруннаах. Ити эмиэ оруннаах. Уопсайынан оҕо кыра эрдэҕиттэн син биир профилактика быһыытынан оскуолаҕа эмиэ биэриллиэхтээх. Бириэмэни чүөчэ эмиэ оҕону иһигэр илдьэ сылдьан эмиэ улахан иһэрэ эмиэ улахан туохтаах, суолталаах. Кини оҕото сайдарыгар, өйө, мэйиитэ, сүрэҕэ, тымыра сайдарыгар оҕото поруок поруога суох төрүүрүгэр итими алдьархай суолталаах. Бу маннык ити араас транспорт көрүҥүнэн олус ыраах айаннаан тиийэҕит. Ону дьэ тиийэн бараҥҥыт хаамай туохтан били үөрэҕитий, соһуйаҕытый, туохтан үөрэҕитий? Хоту дьон дойду дьоно олус эйэҕэстэр, наһаа үчүгэйдик көрсөллөр. Ити амтаннаах аһынан күндүлүүллэр, оннук үчүгэй баайдык көрсөллөр. Аһаҕастар, элэккэйдэр. Аһаҕастар, элэккэйдэр. Онно кэтэспиттэрин Онно да биллэрэннэр кэтэспиттэрин үчүгэй баайдык көрсөн, түргэн баайдык барылара. Барса кэлэллэр буолла сего вертолёккүтүн. Кэлэллэр обязательно. Наһаа үчүгэй. Онтон төттөрү бараргытыгар дьэ тугу туох ханнык тыллары этэннэр ыыталларый? Өссө кэлээриҥ дииллэрэ буолуо. Эбэһээт махтал тылларын эбэһээт этэллэр. Барыбытыгар этэллэр, атаараллар, бөртөлүккэ үүрэн тиэрбитигэр бураанынан дьэн биэрэллэр. Оннаттан күндүлүөхтэрин төһөп, тон махтал тыллара элбэх. Онна аныыска кэлэрбитин иһин биир кэтэһэбит дииллэр. Олус ыраах устук эти суол суох сирэ диэх буолла дебет да тиийэҕит. Холобура ити төһө өр дьаҕата инньэ инньэ бардаххытына? Биһиги туохпут командировкабыт икки нэдиэлэ курдук буолар. Ол быыһыгар улуустарга, дэриэбинэлэргэ биһиги ити бураанынан, хороҕор бүттөлүөтүнэн, хороҕор массыынанан, вахтовка массыынанан айанныыбыт. Суол, суол-иис хороҕор мөлтөх буолар, уһуннук айанныыбыт, оннук курдук. Сөп. Уонна бу көрөөччүлэрбитигэр, коллегаларгытыгар анаан туох ханнык ырыттан харыстаныыга да буоллун, баҕа санаалар да буоллун туга этиэтигитий? Иван Васильевич. Убаастабыллаах телевизионный көрөөччүлэр, баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, доруобуйаҕытын эбэһээт көрүнэ сылдьыҥ, сыл аайы диспансеризация диэн мээнэ айбатахтара, ол иһин сүрэҕэлдьээбэххэ туран бары сыл аайы көрдөрүүгүтэр ыҥырабын. Барыта этэҥҥэ буоллун, дьоллоох буолун. Олус үчүгэй. Любовь Ивановна? Мин этиэм этэ хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатыгар эппиэтинэстээх, кини бэйэтин доруобуйатын көрдөрүнэрэ, чинчийэрэ бэйэтиттэн эмиэ тутулуктаах. Биһиги кинилэргэ көмөлөһөбүт, кинилэргэ биһиги сөптөөх диагноз туруоран сөптөөх эргэ ыытабыт. Онно оттон түгэнинэн туһанан мин бииргэ үлэлиир коллегаларбын, биир идэлээхтэрбин ааспыт медиктэр күннэринэн ититик истиҥ эҕэрдэлиибин барыгытыгар дьол үрдүк үчүгэй үлэни, үрдүк ситиһиини баҕарабын. Тыкталаах быраастар бүгүн кэлэн дьүбүһиэххэ сэһэргээбиккитигэр, үлэҕитин-хамнаскытын сырдаппыккытыгар махтанабыт. Бу олус туһалаах дьоммутун-сэргэбитигэр табыгас быраастар мобильнай биригээдэлэрин киинэ үлэтэ-хамнаһа өссө күүһүрэн истин, элбэх дьоммут туһаныннар. Эһитиһилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. В 2000 году первый президент республики Михаил Николаев инициировал доктрину здорового образа жизни. Логическим продолжением стал указ главы Якутии Айсена Николаева о стратегических направлениях укрепления общественного здоровья в Республике Саха-Якутия. С 2019 года внедряются корпоративные программы «Здоровье работника. Благосостояние организации». Растет движение «Трезвое село». Развита сеть центров здоровья, где каждый может пройти комплексный осмотр и получить рекомендации, как сберечь свое здоровье. В 2023 году был запущен масштабный проект «Республиканский центр мобильных бригад». Охвачены все труднодоступные села Арктики. Введены крупнейшие на Дальнем Востоке перинатальный, кардиологический и онкологический центры. Был достигнут самый высокий показатель ожидаемой продолжительности жизни – 73,5 года. Сохранение здоровья населения остается приоритетным направлением государственной политики по укреплению общественного здоровья. Психотерапия киинин иһинэн төрөппүттэргэ көмө клуба арылынна. Дьокуускай куорат Федор Попов аатынан уулусса 16 дороб 4 нөмэригэр сурутуу нөмэрдэрин эһиги күөх экраҥҥытыгар көрүөххүтүн сөп. Бу уустук түгэннэргэ холобура оҕоҕо төрөппүт тирэх буоларыгар көмөлөһүү баар эбит, улаатан эрэр оҕону кытары алтыһыы уратылара, холобура бу эксээмэннэр иннилэринэ оҕо туругун бөҕөргөтүү онтон да тыттар. Биһиэхэ бүгүн бу клуб салайааччыта, бырайыак ааптара ыалдьытты кэллэ. Ксения Владимировна Ивашковская, семейный психолог, преподаватель Института психологии СВФУ имени Максима Кировича Аммосова, клинический психолог ЯРПНД, педагог и тренер школы гибких навыков для детей, автор блогов и публикаций в СМИ. Добрый день, Ксения Владимировна. Здравствуйте. Ну, расскажите, пожалуйста, вот с какой целью этот данный клуб открылся, для кого он назначен, как вы поняли, что он нужен нам? Из нашей большой практики каждый раз, когда мы принимаем ребенка, мы понимаем, да, что помощь нужна и родителю. Да, и сейчас очень много родителей прямо так и обращаются. Я хочу стать более как, грамотным, более компетентной, самой понимать, да, что происходит с ребенком. И поэтому для того, чтобы поддержать родителей и для того, чтобы профилактировать родительское выгорание, мы открыли наш клуб. Потому что ну, родительство – это ведь работа круглосуточная. Это же труд. Это труд. Это огромный труд, и он не заканчивается никогда. Да? Вечером пришла с работы, только начинается эта работа да, родительская. И хотя ну, вот в обществе есть у нас ожидание, что мама должна быть всегда доброй, всегда мягкой, всегда должна быть открыта своему ребенку, да, мы-то понимаем, что мы очень устаем. Да, это неизбежно, и поэтому для того, чтобы выгоревших родителей, уставших родителей поддержать, да, сомневающихся родителей укрепить, мы открыли наш клуб, он уже работает второй месяц. Очень вовремя, скажу я вам. Ага. Да. Ну, какие темы там обсуждаются, какую помощь могут получить, какие вопросы рассматриваются? В мае мы занимались темой, как помочь ребенку сдать экзамены, потому что подростки истощенные такие в мае, да? Страшно сдавать экзамен, да? Родители то сказала, значит, опять не то сказала, да? Так, Родители в так ужасе. хотела. Да, родители тоже хотят, чтобы у ребенка все было хорошо, и в то же время это уже не малыш, это уже практически взрослый человек, да, который вступает во взрослую жизнь, это испытание, но нужно помочь. Да? Иногда бывает, что родители так тревожатся, что эту тревогу как бы передают ребенку. Да. И поэтому мы встречаемся именно с родителями. Есть, конечно, много такой поддержки для самих подростков, а мы встречаемся с родителями для того, чтобы мы могли эту тревогу проговорить, для того, чтобы мы увидели, как мы похожи в этом, и как эта тревога передается ребенку, и чтобы затем просто успокоиться в первую очередь, успокоиться, да, найти вариант А, что делать, если, допустим, экзамен сдан не так хорошо, вариант Б, да, то есть вот это вот план на будущее, уверенность, что в любом случае все будет хорошо, сильно помогает самому родителю успокоиться, и это имеет каскадный эффект на ребенка. Ребенок тоже успокаивается, да, когда знает, что его все равно примет его семья, да? Семья может пережить, а значит, можно пережить. И вот таким был наш май, а сейчас в июне мы занимаемся темой родительское выгорание. Пришло очень много мам, все говорят, что выгорели, да, это действительно состояние очень сильной усталости, и мы разбираемся, что это такое, как себе помочь, да, какие, значит, в какое поведение ребенка, какие сложности ребенка провоцируют вот это выгорание. И мамы говорят, что вот само высказывание, проговаривание, оно действует психотерапевтически. Фактически клуб действует как терапевтическая группа. Ну, большинство, да, вот родителей, когда вот ребенок подрастает, да, немножко идет, как сказать, сепарация, да? Да. Вот на вашем термине, если сказать, если я правильно это говорю. Вот как сохранить вот в это время свой авторитет, ага, чтобы иметь вот, ну, влияние, что ли, вот на своего ребенка? Пожалуй, это такой вот период да, с 10 по 15 лет, когда самый главный навык, который нужен мамам, это терпение. А. Просто терпение, и в этом нет ничего нового. Сейчас кто слышит, скажет, ну, это терпение уже заканчивается. Да? Действительно, для восполнения терпения нужны ресурсы, нужно самой идти и где-то свое напряжение изливать, наполняться, да, получать информацию. Иногда кажется, что вот срочно нужно действовать, нельзя терпеть, нельзя медлить, и от этого такая тревога, и терпение, конечно, меньше. А когда, например, приходишь в наш клуб, узнаешь информацию о том, что этот процесс, например, который у ребенка протекает, да, он все равно будет завершаться, да, к какому возрасту это закончится. То есть это действует успокаивающе, да, помогает работать в долгую, настроиться в долгую. Бывает такое, что после раздраженного какого-то рабочего дня ага, вот этого терпения не хватает, да? Но мама терпит, потому что она знает, что не надо грузить детей своими сложностями и говорить, как я устала. Да? В итоге она пытается их ну, не вовлекать в свое состояние, терпит, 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 но терпение это не бесконечное, она ведь тоже человек. Да? И затем мы обучаемся, как можно говорить с ребенком о своем состоянии, но при этом, чтобы он чувствовал себя тоже спокойно, как можно сообщать. Ведь это тоже нужно делать. Ребенок ведь имеет живых людей, родителей, живых людей, с которыми тоже постепенно взрослый человек уже находит общий язык. Да? Есть смысл подростку уже учиться ладить с собственными родителями. Можно, например, говорить о своих чувствах. Да? А ведь в многих семьях говорить о чувствах – это не такая уж и традиция. Да, даже не принято же. Да, многие проводят время молча и даже удивляются, оказывается, нужно говорить. А что там говорить, да? А ведь существуют такие хорошие традиции, можно затеять, например, вечерние чаепития, когда семья рассказывает друг другу о своих делах, огорчениях, да, радостях. Да, такие традиции, если заводить, то это станет привычкой. Поэтому, значит, в первую очередь это терпение, сохранять контакт, даже если подросток, например, уходит и говорит, я не хочу с тобой разговаривать, в комнате закрывается, Да, да, бывает. отвечает там бум, он, да, вот так вот Мгм. односложно, оставаться на связи. Да, потому что это такая почва для ребенка. Он знает, я раздраженный, значит, отверг их, потом я пришел, меня снова приняли. Да? И когда родитель не отворачивается и не сердится, и не То есть он бойкотирует, родитель да. принимает ребенка любым, да? Ну, как бы он, конечно, не принимает Мгм. хамство, да? Он Мгм. говорит, это хамство, это неприятно, да? А. Это ты сейчас грубо сказал, но не наказывает ребенка игнорированием. Ребенок знает, что он всегда может подойти и извиниться может, и заговорить, и сказать, что ну, я что-то тогда погорячился. Да, то есть оставаться на связи и терпение свое восполнять, приходя к специалистам, в группу поддержки, к другим мамам, в клубы. Вот для этого и клуб. Выход всегда есть, Выход специалисты есть, помогут. И вот, наверное, самый актуальный вопрос, да, нынче, повальное увлечение наших детей гаджетами. Гаджеты, ага. Как вот уберечь детей от этой напасти, чем, как увлечь, особенно вот в летнее время? Надо понять, что такое гаджет. Гаджет для взрослых, для нашего поколения, это источник информации, какой-то рабочий канал связи. Да. Для детей, особенно вот в период локдауна, это стал каналом игры, общения. Ага. Вы ведь заметили, да, они могут не выйти во двор, зато они играют онлайн. Ага. Родители видят, ребенок один сидит в наушниках, а он в это время в компании. Вот это, мне кажется, мы пока еще не очень четко осознаем, что это поляна для игр, вот этот телефон. Да? И если мы хотим детей действительно вывести из дома в какой-то спорт, то нам нужно делать то же самое, что делали люди в дотелефонную эпоху. Взрослые энтузиасты всегда собирали детей. Да, собирали на спортивные игры, такие хорошие вот детские затейники, да, инициативные, да, взрослые, они и сейчас есть. Да? А к тому же дети очень большой ловят кайф от очного взаимодействия, да, такого тактильного взаимодействия. Но здесь без взрослых никак. Сказать, например, положи телефон, иди играй, это закончится тем, что они выходят в подъезд и вот там вот так сидят, да, или в гости друг к другу придут и так сидят. Для того, чтобы дети умели иначе развлекаться, нужно это показать. Это придется показать, и если мы хотим, чтобы он меньше сидел в телефоне, то нам надо замерить, сколько мы сами дома сидим. Да, потому что бывает вся семья сидит да, в телефонах, значит, ты положи, а мы-то дальше сидим, родители, да, или вы, вы положите, вы дети, а мы дальше лежим. С одной стороны, да, родители имеют больше прав, но, но ребенок все равно будет думать, что это несправедливо, и он будет пытаться вот эту границу э, нарушить. А поэтому, наверное, нужно это всей семье задать вопрос, сколько в телефонах мы сидим. Если мы хотим ребенка отвлечь от телефона, что мы можем ему предложить? Mm-hmm. Да, нужно научить ребенка организовывать себя. И, конечно, хорошо, когда у ребенка много есть дома различных материалов. Бумага, клей, ножницы, всевозможное сырье для творчества. Mm. Каждый человек очень творческий. Мы творческие от природы, мы бы очень много мастерили, если у нас много есть для этого материала и есть место, да, где можно сорить, мусорить, там, мазать, клеить, где можно что-то творить, шить и так далее. Вот такое пространство у ребенка, э, ему очень нужно. Когда родители говорят, у нас такая маленькая квартира, но мы ему выделили, это вообще вот классно. Mm. Это прямо самое то. По каким дням mm. родители могут подойти, получить помощь? Клуб работает по средам. Угу. Иногда мы делаем исключение, когда это праздник, но это среда. Угу. Да? 4 часа мы начинаем, и в 5 часов мы заканчиваем. Один час в неделю. Казалось бы, это немного, да? но на самом деле для многих родителей это довольно большое да, время. Они когда инвестируют этот целый час, это очень здорово. И э, это происходит на Федора Попова, 16. Можно записаться по телефону э, в 2ГИС, есть телефон регистратуры, там целых два телефона. Это очень просто, нужно записаться, это совершенно бесплатно, и прийти к назначенному времени по средам. Мы подключаем в группу WhatsApp и там держим в курсе изменений, каких-то подвижек. Пока Очень еще много родителей, оказывается. Ага. Много. Пока еще июнь, и у нас продолжается тема выгорания. Кому эта тема важна, нужна, мы ждем двери открыты. Милости просим. Отлично. Просто э, вовремя, ага, Ксения Владимировна, э, спасибо вам вот за такой проект. Ага, пусть наши родители э, знают, ага, обучаются, наполняются, э, обмениваются опытом да, по воспитанию и так далее. Это же как э, по-настоящему помогает. Да, это помогает. Большое спасибо вам за возможность рассказать о клубе зрителям. Мгм. Если вот когда знаешь, то намного легче все. Да, всегда можно прийти, рассказать. Мамы так и говорят, пришла и прям полегчало. Спасибо, до свидания. Мгм, Спасибо. Манан биһиги биэриибит түмүктэнэр, доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри.